Bula vinaka kemuni na dau vakarorogo tiko mai na porokaramu oqo ni vuli vosa vakaviti. Keirau veitalanoa tiko nikua kei Professor Paula Qereti, kena dau ni vosa ena University ni Ceva ni Pasifika. Sa mai vulica na vosa vakaviti kei na veivuke tale na veivosa ena veiyasai Viti, vakakina ena so na vosa ena veiyanuyanu ena wasa Pasifika. Sa levu na vakadidike e cakava ena vuku ni vosa. Vakakina e dua na ivola sa vola na History of the Fijian Languages, kei na kena dua tale na ivola vaka au kila na vuli vosa ena Lonely Planet. Vola tale ga o Paula Qereti. Bula vinaka Paula. Sa bula vinaka, ni bula vinaka mai Aotearoa. Bula vinaka. Iko nomudaru veivolavolai tiko tukuna ni o kaci tiko mai na tau. Baleta ko kila ni o kemuni volai moce, rawa ni vakamacalataka mada, au sega ni kila vinaka se cava na vuna o kaci tau tiko kina vei au se o yau meu kaci tau vei kemuni. Baleta qai vakamacalataka mada o iko cava volai kina ni ono. Ia. Ia, kena isau tau, o yau, me vaka au sa, e so beka sa na kila, o yau mai qasenivuli. Noqu biuta ga noqu secondary mai Igiladi, au vuli mai Igiladi, au qai mai qasenivuli Ratu Kadavulevu. Mai Ratu Kadavulevu, keirau qai veikilai kina kei na levu vei ira gone, qai era dau sureti au meu gade i nodra koro na gauna ni sereki balavu. Au sa mani yaco i moce na gauna ni sereki balavu, na gone e sureti au mai moce e sega ni yaco yani. Sa au lai tiko ga nodratou vale vei vua e dua na turaga o Jone Vakaloloma Tuiyawa, dau kacivi tiko. E koya sa okati au meu luvena. Sa qai tekivu mai kea au sa vakata vei Jone, Ta Jone, sa mai leqa ko Ta Jone, ia keirau veikilai vinaka tiko ga kei na luvena ka vuli mai Lodoni. Qai oti ga qori dua na gauna au noqu lesu mai, meu mai vakadidike na vosa, au a vuli tiko mai na University ni Hawaii. Au qai lesu mai meu vakadidike na vosa, qai au tiko ena vale tale ga ni dua na turaga ni moce, na yacana o Waisale Vakaloloma, au kila sa na rogoca beka na yaca qori, turaga ni ovisa. Ko tale ga sa qai kaya me keirau sa wili vakaveitamani, e. Sa mani noqu ta tale ga. Ia ka e lasa kina rau veitacini tale ga o Ta Jone vata kei Ta Waisale. Sa qai taudonu kina. Mai na gauna ya au sa wili tiko, au sa vola kawa bula i moce. Vinaka vakalevu. Vakacala ka nomu sotavi rau ruarua na turaga qo. E, ka dina. Io. Ka ni sotasota, e? Ia sa, kai, ia levu tale na vanua au dau lai vakadidike kina, se au lai gade kina, sa tu tale ga kina na wekaqu, sega ni au moce ga, tiko tale ga na noqu ta mai Ono. Au tiko mai Ono, au tiko mai Matokana vei, ia, vei turaga tu i Matokana, na gauna ya, sa yacana o Melisuka. E, au kila e tu i Matokana tiko na luvena o Noa. Noa, ia, ia. Ia, au a cakacaka tu vakavuniwai mai Ono. Ia. O Matokana dau kacivi tu o Daku. Daku, e? Ia, Daku ni vanua, ni. Ia, se o Vuci, tiko mai Daku ni vanua i Sanadua, e? Ia, se o Vuci, dina, o Vuci. Sa rauta mo kaci tiko mai tau, ni o yau vakamalo tiko ni vei iko ni daru veitalanoa tiko. Ia, cava sara mada au qiti iko, Paula, na nomu via vulica na veivosa, koya oka kina na vosa vakaviti. Kena vosa vavalagi era tukuna tu na passion, cava e vakavuna vei iko mo via, me uqeti iko mo via vulica. Vinaka, e baleta ga noqu se gone, au susu mai na dua na koro mai na loma ni colo kei Igiladi, na yacana o Rugby, oqo na koro sara ga e tekivu mai kina na qito na rakavi. Ia, noqu se gone lailai, au taleitaka na vuli vosa. Dau vulici vakalevu mai Igiladi na vosa vakaFaranise, vosa vakaLatina, vosa vakaJamani. Au sa mamakutu sara ga na vulica na veimataqali vosa qori. Ia gauna au qai vuli kina mai na koronivuli na Rugby School, koya tale ga koya e tekivu mai kina na qito na rakavi. Keirau sa veikilai kina kei na turaga na dauniyau ni koronivuli. O koya turaga na veiqaravi tale ga i Viti. E levu na nona veikilai i Viti, o koya na yacana o Philip Snow. E levu mai Lau era sa kila tiko na yaca qori, baleta o koya DO mai Lau, e kapitani ni timi ni Viti ni kirikiti. Sa dina. Kapitanitaki na timi ni kirikiti, a lako i Niusiladi ena 1948 beka. Ia ni sa lesu tale i England, qai lai dauniyau ni noqu koronivuli. Au qai kila tiko ni dau lako yani na Prime Minister i Viti, se na timi ni rakavi, se na timi ni kirikiti, era dau gade ga vei Philip Snow. Ia na gauna au sa biu kina, biu tu kina noqu koronivuli ni secondary, sa vo dua na yabaki meu lai cabe ina University ni Cambridge meu lai vuli kina. Au sa qai vakasamataka, na vakasama vinaka oqo, au kerekere vei Philip Snow me vakasalataki au meu lai cakacaka i Viti. Koya ga sa qai veivosakitaka meu mai qasenivuli i Lodoni, Ratu Kadavu Level School. Sa tiko mai kea na noqu vuli vosa vakaViti. Sa dina. Ira na qasenivuli, gonevuli mai Lodoni, era noqu qasenivuli ni vosa vakaViti, vinaka ni ra lako mai na veiyasai Viti, o ira na gonevuli mai Lodoni. E sa tiko kina noqu kila na veimataqali vosa vakaViti. Sa dina. E levu era vakataki keimami qo na tu i valagi, na luvei keimami, e levu era sega ni vosa vakavinaka sara se ra bau vulica mada ga na vosa vakaViti. Na cava na nomu vakasala ena dua na ivukevuke levu e vukei iko mo totolo na nomu taura se vulica na vosa vakaViti? Noqu vakasala vei kemuni na itubutubu ni gone ni tu yawa mai Niusiladi se i vei. Sa nomuni itavi ga mo ni vosa vakaViti vei ira na luvemuni. Na vosa vavalagi era na qai vulica mai koronivuli, era na vulica e gaunisala, ena veisaqata, sega ni dua na kena leqa, na vulica mai na TV, na cava soti. Ia na vosa vakaViti era sega tale ni dua na vanua era na vulica kina. Kena ibalebale ni da tiko i vale, da matai, da vosa vakaViti vei ira na gone, kena ikarua, vakavulici ira tale ga ena noda itovo. Me ra vakaitovo, me ra kila ni sega ni da tu cake vakaveitalia e loma ni vale, da vakatilou, da veirokovi, da vakasakasaka, ni da vosa vua e dua, eda dodonu me da rokova. Na veimataqali itovo vaqo, me yaco sara va na vakacabu isevusevu, se na lose yaqona, se na cava soti, se na itovo kece, itovo ni kana, itovo ni veiqaravi kece, na itovo ni dua e sucu, se dua sa mate, ka kece qo e tiko na kena itovo vei keda, ia, sa noda itavi sara ga na itubutubu me da vakavulici ira kina na gone. Dina sara. Au dau vakasamataka tiko vaka e dua na, ko na cava na idabedabe ko e tolu na yavana, e? Da kilai e dua na kaiviti na keda irairai, kena karua na noda itovo, kena katolu na ivosavosa. Ke tiko kece qo, da rawa ni kila qo e dua na kaiviti. Ia. Ia. Na vosa vakaviti, ko sa kilai da vosataka tu na gauna nikua, mai Viti, vosa raraba mai Viti. Ia na vosa vakabau? E sega, e dau yacana tiko, e? Au dau rogoca mada ga mai koronivuli. Ni dua na gone mai Ratu Kadavulevu e vosa vakaLau, e dau vosataki, era kaya, e, ko vosa vakabau, ko ni vosa vakaLau, se ko ni vosa vakanakoro, se cava, e? Io, e yacana wale ga na vosa vakabau, na yacana vei keimami vakadaunivosa, na yacana na vosa vakaviti raraba. Vosa vakaviti raraba. Kena vosa. O keda ni sega ni vosa na vosa vakabau. Io. Vosa vakaviti raraba. O Bau e tiko na kena vosa. Me vaka, au sa lesu mai Bau, au sa rogoca na kena vosa. Dua mada na kena ivakaraitaki qo. Au lako la mai edaidai, au mai vakabula vei Nau. Ia vosa vakabau. Ia vakasuva, se vakaviti raraba, au lako ga mai nikua, au mai vakabula vei Na. E vica ga na kena duidui, e levu tale na kena duidui. Nodra vosa, na vosa vakabau, nodra ga mai Bau. E sa veisau tiko me vaka na vosa ni kece ni veivanua. Ia sega ni dodonu me da vakatoka na noda vosa raraba me vosa vakabau. Baleta ni e sega ni vosa vakabau. E sa, na kena ikarua, na vu ni kena vakatokai me vosa vakabau, nodra lewa na dau kaulotu, ni ra sa vakavititaka na iVola Tabu kei na ivola vakalotu, era vinakata me ka ni marimari vei Cakobau, ko na vunivalu na gauna ya. Era sa vakatoka na vosa ya me vosa vakabau. Ia sega ni vosa vakabau, tu vei ira mada ga na kaulotu, era sega ni kila na vosa vakabau. Dua ga na turaga na o Misioniti, ko e talatala mai Viwa, e bau kila vakalailai, e sega ni kila taucoko. E tiko na turaga ni Viwa, dau vukei koya ena vakadewa iVola Tabu. Ia na ka e yaco kina ni sa tabaki na imatai ni Vola Tabu. E tabaki ena vosa, e sega ni vosa vakabau, sega ni vosa vakaviwa, sega ni vosa vakalau, e veiwaki. Veiwaki kina na vosa vakalau, na vosa vakabau, vosa vakarewa, vosa vakasomosomo, vata kei na nodra vosa vakaviti na kai valagi. Sa dina. Ya na ka e tiko na iVola Tabu. Ia na ka e tiko na iVola Tabu. E dau yacana vei keimami na dau ni vosa, na vosa volai makawa. Ka na levu kina na ko kei na ki. Koya e vaka na vosa vakaLau, e. Sa lako ki vei? E, qori. Ka na iVola Tabu, e. Io. E a sa lako kei kea, ka sa kitaka na ka koya, e. Mataka ni vosa vaqori, e na vosa vakaivalagi. Qori, oi. Sa dina, sa dina. Ia, sa qai taura. Dau vagataki vakalevu na vosa vakaviti makawa, so na gauna vei ira so na dauvunau, e? Io, ra vosataka, io. Vaka e ni gauna na ka matau. Vaka ra nanuma ni vosa vaka na rogoci vei ira. Ia. Era rogoci vei ira na dauvunau, era dau vosa, au na yacana tiko vei au na vosa sikasika. E vaka me ra vosa tiko, me ra muria tiko na ivosavosa vakaviti ni kai valagi. E vaka ya. Io. Sa noda itavi edaidai me da muria na iVola Tabu ena kena taucoko. Na sega ni cavuta na ka kei na ta vavinaka, era vukica me ka kei na ta. Na ya na ivosavosa vakaviti ni kai valagi. Rairai era dau rogoca ni era vunau na kai valagi era vosa vakaviti. Sa vaka me dewa tiko mai na ivakarau ya na itovo ni vosavosa vaka ya, e? Sa voleka sara tiko na oti na nodaru gauna, ia meu rawa ni qai tomani tale tiko na ulutaga qo na macawa mai qo. Au via taroga na vosa vakaviti, na kena itukutuku makawa, se kena dewa mai vei na vosa vakaviti ko da vagataka tu na gauna qo. Rawa ni o tekivutaka mada kai kea, qai dewa tiko na macawa mai qo. Na vosa vakaviti. Au vakabauta ni, io, na vosa vakaviti eda vosataka tiko nikua, me vaka e 300 na kena mataqali, e? E a na mataqali vosa ni vanua. Wow. Lelevu era nanuma tiko ni 14, baleta na iwiliwili ni yasana. Ia, sega. Na yasana na ka ra bulia na kai valagi, e? Io. O, mai Lau mada ga, mai Lau mada ga, kevaka vakadidike, e dua tani na vosa vakaOno, dua tani na vosa vakavatoa. Rau duidui vakalevu. Vakakina mai Koro, o Nabuna vata kei Vatulele, rau dua ga na mataqali vosa, ni o dewa ga i Nacamaki, sa dua tani na vosa. E 300 na vosa e Viti. Ia na vu ni kena tatawasewase, e dua, baleta na nodra yaco mai na tawa vanua na 3000 na yabaki sa oti, o ira sa ra vakatokai nikua me ra kai Lapita, o ira na tubuda na kai Lapita. Era yaco mai na 3000 na yabaki sa oti, era lako mai Solomoni, se Vanuatu, se Ruarua, era mai tawani Viti. Io, e dua ga na vosa era vosataka, noqu nanuma. Oti ya sa qai tatavidavida. Me vaka na itovo ga ni vosa ena veivanua ena tatawasewase, na keimami mada mai Igiladi. E levu na vosa vakaIgiladi, sega ni dua ga. Da rogoca ga dua na kai Igiladi vosa tiko, eda kila, oqori, kai Liverpool vosa tiko, kai Manchester, kai Newcastle, kai Birmingham, duidui kece. E vaka kina i Viti, sa lai tatawasewase na vosa, qai kena ikarua, sa qai so tale na era muri mai Vanuatu, se mai Solomone, se mai, sega ni Papua New Guinea, mai New Caledonia beka, era qai vukica vakalailai na vosa. Ya na kena sa veisau, sa veiveisau na vosa, sa qai yaco kina nikua me sa 300 na vakacaca na mataqali vosa ni vanua e Viti. Sa dina. Vakacava ira mai Toga kei Polynesia, o ira qai muri tale ga mai, se veiwaki rawa mai, qai lako mai Viti? Sega, eda lako vata ga mai, ena dua vata ga na ilakolako. Eda tawani Viti, o ira na kai Polynesia, era kai Viti ga, era vu ga i Viti. Sa dina. Era, o ira mada ga na kai Polynesia mai Toga, Samoa, Futuna, na veivanua kece voleka vei keda, era kaya ni ra sa mate, na yalodra, ena nodra vakabauta nikua, na yalodra e lako i Pulotu. Io, Pulotu ya, au Burotu ga mai Matuku. Burotu, sa dina. Ni ra, ya na vanua era vu i Viti, Matuku, kei na so tale na vanua i Taveuni, Vanua Levu i cake, Lau sega soti. Era qai lai tawani Futuna, tawani Samoa, Toga. Oti ya dua na ilakolako, era qai yaco sara i Tahiti, se na yatu Makesa, sega ni macala mai Samoa, se mai so tale na yanuyanu vakaPolynesia. Era qai lai dewa i Hawaii, qai so tale era dewa i Yatu Kuka, qai dewa sara i Niusiladi. Ia, na nodra vosa, vosa vakaPolynesia, e vu ga yani i Viti. Sa dina. Na vosa ina yasa i Viti, na muaicake kei Viti, e tautauvata kei na vosa vaka-Polynesia. Au na qai sereka vakamatailalai dua tale. Sa donu. Sa donu, sa vinaka. Sa mai cava toka mada kina na daru veitalanoa, au na qai daru veitalanoa tale tiko me na cava na ulutaga me sema kina na macawa mai qo. Vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu Paula, mo ni solia na nomuni gauna, moce mada. Vinaka. Sa donu ya.